Kaotasid ise ära, jah? Muffin. Muffin. Usso, kus teeb sabaga. Minu kätede... Oota, ta mine eest ära, ta hakkab varsti jooksma. Teed midagi või? No, ta ei tule, kui sa ei liiguta. Sa pead liigutama seda. Mitä nimi nyt on siis? Muffin. Muffin. Oi, mu jalgad. Mida teeb Eesti mees ilusal päiksepaistelisel päeval? Eesti mees teeb seda, mida ta oskab teha. Eesti mees vabal päeval teeb tööd. See on rahvuslik tegu. See on mii lipu üles. Mida muud sa teha oskaksid? Kus ma paneksin niimoodi, et kukuks nagu maja peale või? Jaa, teepal on niimoodi. Siin oli ennem suur jäme elektripost. Elektr on, posti pole. Kole ja kööpakas. Elektr on, posti pole. Ja sellest peenest kuusepalgist tuleb lipumast. Mitu meetrit see on? Mis? Mitu meetrit see on? Ha? Mitu meetrit see on? 9 meetrina. 9 meetrina.